nama saya Okta Ira Firnanda. Di sini saya akan melakukan praktek batu efektif. Apakah diizinkan? Ya. Permisi Ibu. Perkenalkan, nama saya Okta Ira Firnanda. Saya yang bertugas pada shift hari ini ya. Apa benar ini dengan Ibu Ayu? Umurnya berapa? Sudah catat ya Bu? Oh, keluhan Ibu hari ini apa? Batuknya berdarah apa tidak? Batuknya sering apa tidak Bu? Kalau gitu saya bantu Ibu untuk batu efektif ya. Ibu silakan duduk. Nanti Ibu silakan tarik nafas dan keluarkan lewat batu ya Bu. Dimulai ya Bu. Tarik nafas dulu. Keluarkan. Tarik nafas. Keluarkan. Baik Bu, tindakannya sudah selesai. Jika ada apa-apa, Ibu bisa hubungi saya atau pencet tombol seperti ini. Okta Ira Firnanda dari kelas 12 KP1 telah melakukan praktek batu efektif pada hari Senin tanggal 21 Agustus 2023 dengan pasien merasa lebih nyaman pada pukul 12.04 diakhiri dengan tanda tangan dan nama terang perawat.